Mes histoires, je les ai apprises près des bateaux, non par des voyageurs ou des marins, ou par les autres sur les jetées qui attendent, débarqués perpétuels, cherchant dans leur poche une cigarette. Des visages de bateaux hantent ma vie. Les uns ouvrent un œil comme le cyclope, immobile sur le miroir des eaux. D'autres avancent comme des somnambules, dangereusement. D'autres encore ont sombré dans les abysses du sommeil, chaînes, bois, voiles et cordages. Dans la petite maison fraîche au jardin, parmi les trembles et les eucalyptus, près du moulin couvert de rouille, de la citerne jaune où tourne seul un poisson rouge, dans la petite maison fraîche qui sent l'osier, j'ai trouvé une boussole de marine. Elle m'a montré les anges de tous les temps qui hantent le silence du plein midi. J'attends le jour où un jardin clément avalera les déchets de tous les siècles, le jour où une fille annoncera la révolution dans son corps, beauté aux cris tremblants, aux lueurs de fruits ramenant l'histoire à son point d'origine, si bien que les Francs sans doute s'helléniseront, parvenant au cœur du figuier, où leur sera dictée dans leur sommeil la perfection des vagues, où d'une fissure dans leur pensée l'émanation d'une lavande audacieuse revenue de leur enfance ira aux espaces stellaires pleins de colère les apaiser. Quand les mots tombent sur le corps de la nuit, on dirait des vaisseaux qui labourent les mers, les hommes à bord semant et les femmes qui parlent parmi les claquements des baisers. Des lézards passent dans les frissons des crêtes d'une mer qui s'étend jusqu'au sable, avec ses ressacs et ses clapotis, peu avant le lever du soleil quand résonnent les voix des rhapsodes de la matière et les clameurs d'un coq debout sur une colonne de sel des contrées du midi. Quand gonflent les désirs des multitudes sur le rivage, qui s'avancent dans les rafales du vent, sous les yeux des filles bienheureuses, qui s'avancent les seins touchant l'onde, l'eau pure des ruisseaux, jusqu'à sentir dans leur corps et leur âme, sans condition et sans limite, la montée acquise du plaisir. Tu la connais, cette heure du crépuscule d'été dans la chambre close. Le reflet rose infime en travers des planches du plafond, le poème inachevé sur la table, 2 vers, pas plus, une promesse non tenue de voyage parfait, d'un peu de liberté, d'indépendance, et d'une, relative bien sûr, immortalité. Dehors dans la rue déjà, l'appel de la nuit, les ombres légères de Dieu, d'humains, de bicyclettes quand les chantiers s'arrêtent, que les jeunes ouvriers, avec leurs outils, leurs cheveux mouillés, vigoureux et quelques taches de chaux sur leurs habits usés, s'efface dans l'apothéose des vapeurs du soir. 8 coups décisifs à la pendule, en haut de l'escalier, tout au long du couloir, coups sans pitié d'un marteau impétueux, caché derrière le verre dans l'ombre, et en même temps le bruit éternel de ces clés dont jamais il n'est parvenu à savoir si elles ouvrent ou ferment. Ange de notre faiblesse, sous forme humaine tu nous as rejoints, nous a parlé en prenant notre voix et nous t'avons compris. Nous avons reconnu notre propre fatigue dans ton regard. Il ne brillait plus, ne nous terrassait plus de crainte et d'admiration. Nous n'avons pas vu sur ton visage l'éclat de la certitude, mais le souci quant à nos propres doutes. Toi, tu ne vas pas nous reprocher la facilité que nous demandions. Nous sommes nés fatigués. Toi, tu nous prendras la main, tu ne tiens pas d'épée de lumière aveuglante et ne nous chasses pas. Tu ne montres pas la route à nos faibles jambes, qui vont si lentes et incertaines. Tu viens les ailes repliées, ange de notre faiblesse. Tu ne nous quitteras pas, consolation de nos profonds péchés, du besoin où nous sommes. Sans sévérité, tu nous parleras de nos fautes que tu as vues presque avec nos yeux, et quand tu les fermeras, nos yeux vains, tu ne promettras rien, ange de notre faiblesse. Tu ne nous as pas fait signe de courir à des paradis fermés. Tu suivras silencieux notre ultime regard, tranquille, sans chagrin ni joie. Tes bras s'ouvrent tout grands, comme la totale inexistence. Les ailes me terrifient. J'aime la terre simple, la chaude poussière de chaque jour. Elle marche dans le vent, nous apprend à voir les ombres des étoiles, les branches, les regards qui nous attendent. Une colombe confiée à l'épaule du soleil, feuille, plume abandonnée, eau qui court, ciel chaleureux, la tendresse de la terre. Qui sait, bientôt de l'épaule du ciel, nous glissons d'abîme en abîme, plus bas que les animaux, dans la nuit. Nous l'avons oublié,
Notre cœur nous dépasse, mer chargée de hauteur inversée, d'amour des anges. Qui peut rester debout sur la rive, en plein vent, sur la ligne droite où s'ouvre le voyage? Maintenant, je ne saurais vous dire au juste quand s'est terminée cette phrase et quand a commencé l'autre. Je n'ai plus confiance dans les mots, sans compter qu'il y a là-dedans d'énormes vides, régions englouties de la langue. Cela me tourmente, bien sûr, mais en aucun cas je n'exige qu'il y ait du sens. Les morts à 2 pas de nous se calment, ou bien attendent calmement sur les marches, un balai sanglant à la main. Mais les vivants ont de ces têtes monstrueuses, pleines de pétrole, et leurs mains maculées de gras, dans des cartons noirs taillent des barques, et elles partent, une à une, sans soleil, vers le ciel noir. C'est notre amour de la vie sans doute qui nous a fait tout perdre. Les pharmacies la nuit semblent des paysages lunaires. Dans ce monde inévitable, nous n'avons qu'une enfance, puis tout fini. Où aller? La nuit a recouvert la ville. Les années t'ont changé. Ceux qui pourraient te reconnaître sont morts ou changés comme toi. Les morts tiennent de petits bouquets dans les jardins, oubliés de nous. Les croque-morts eux aussi parfois ont des pensées joyeuses. Les grands ne connaissent qu'un seul conte pour tous les soirs. Les mendiants très anciens prétendant des églises. Souvent je m'assieds sur les marches pour contempler le destin. Nul ne croit ce que je vois. Je l'écris, l'envoie à nos descendants. Mais quand un homme dans la rue te lance un regard douloureux, la moitié de l'humanité est sauvée. Ou bien j'ai la nostalgie d'une rose et suis prêt à mourir pour la trouver. J'ai vu des statues s'écrouler mortes comme des humains, des chansons mourir sans espoir de résurrection. Les anges dorment d'habitude à l'étage. Aussi notre mère nous disait de faire silence pendant la sieste. Puis nous avons grandi, amants des rues nocturnes, des voyages lointains et de la tante plus très jeune qui nous offrait des cravates voyantes, passion, ambition, rêve. Tout est si loin comme s'il avait vécu un autre et que je m'en souvienne simplement. La nuit, le monde ne se perd pas dans le noir, les enfants l'emportent dans leur sommeil, revenant toujours d'un grand rêve qui ne me laisse pas nettement voir, comme la jeune fille qui revient de chez son amant, dans la pauvre maison paternelle. Les autres ont fini de manger, elle se met seule à table et mange lentement les lentilles froides, et ses grands yeux fixent le vide. Et vous, mes compagnons morts, je marche avec vous, parfois, et mon manteau s'ouvre comme des ailes, puis je vais rêver quelque part où je distribue le clair d'étoiles aux malchanceux de ce monde. Et souvent la nuit est si belle qu'on croirait avoir vécu aussi jadis, ou être mort on ne sait combien de fois, des morts terribles comme des trahisons, et d'autres fois consolants comme de vieilles amitiés. Dans la musique, nous sommes éternels un instant. Et le matin, je me réveille souvent tôt, à l'heure précise où je monte à l'échafaud. Je disais, tu te souviens, quitte le port avant le coup de sirène. Mais la journée qui s'en allait était la nôtre. Nous voulions ne jamais la quitter. Un mouchoir amer saluerait l'ennui du retour, et vraiment il pleuvait à seaux. Les rues désertes avaient un petit goût d'automne. Les fenêtres closes et les gens tellement oubliés. Ils nous ont tous quittés. Pourquoi? Pourquoi? Je serrais tes mains, et mon cri n'avait rien d'étrange. Nous partirons un jour sans bruit à l'aventure, dans le tumulte des cités, sur les mers désertes. Un désir brûlant sur nos lèvres, l'amour que nous cherchions, qu'on nous a refusé. Tu oubliais nos larmes, notre joie, la mémoire, saluant l'étoile blanche dans le vent. Sans doute n'avons-nous plus rien que ce souvenir. Dans mon âme tressaille un pourquoi plein d'angoisse. J'aspire l'air de la solitude et de l'abandon. Je frappe au mur de ma prison humide et n'attends pas de réponse. Nul ne touchera l'étendue de ma tendresse et de mon chagrin. Et toi, tu attends une lettre qui n'arrive pas. Une voix lointaine passe dans ta mémoire et s'éteint. Un morne miroir mesure ton image. Notre ignorance perdue, nos ailes perdues.